Deng kali kok kerja ja pi ibadah bagitu, Tin. Orang-orang dari sana, aduh, aduh, sadiki le masih ibadah. Mar serta dengar, amin. Mari jo, mari jo. Semua bajalang piring do. Tentang topik kenaikan harga beras. Harga beras. Topik hari ini kenaikan harga beras. Di mana-mana. Bagaimana? Di manakah engkau? Iyo, sama deng tu berapa hari lalu tu kok Utu da pi pasar. Aduh, so dorang kan biasa tu di warung-warung di apa, di pasar dang tu di karung beras itu dong satu cucu-cucu depe harga-harga. Iyo, harga ini, ini. Iyo, Utu harga Superwin, Membramo. Iyo, harga bagini. Apa, beras apa sto dong ja taru itu, beras pada ladang kabar apa? So, beras ladang. Aduh, so nyanda ada tu 14,5, biasa ada. Tadi malam kita ada beli 10 kilo. 10 kilo 162. So itu, so Jadi so kana berapa itu? So kana 18 ribu sto. So jauh depe harga, Tin. So jauh sekali, iyo. Iyo, ada yang 17,5, ada yang 16,5. Ada yang 18, so nyanda ada 14, so nyanda ada. Nyanda ada. Kecuali beras bakutu deng balogong. Jadi ini ya, apa, data ini rata-rata harga gabah kering pa ini tingkat petani. Iya. Ini kasiang dorang kenapa nae dang ini, apa, ini harga beras ini to. Jadi, apa, kondisi yang menyebabkan ini terjadinya kenaikan harga beras. Ini Kepala Badan Pangan Nasional, Bapanas, Pak Arief Prasetyo Adi, dia bilang, penyebab terjadinya kenaikan harga beras ini di tingkat konsumen sebagai mitigasi menjelang paruh kedua 2025. Itu. Jadi, pemerintah so siapkan strategi untuk intervensi ini beras ini ke masyarakat secara masif. Iya. Jadi pertama kan tu bentuk bantuan pangan beras no, to? Ke keluarga penerima manfaat. Iyo. Kemudian dalam bentuk stabilisasi pasokan deng harga pangan, SPHP dang, to? Iyo, iyo. Kemudian beras ke pasaran dengan salur maksimal 1.318 juta ton sampai di akhir tahun nanti. So itu no, memang itu banyak juga tu hari juga kan untuk da apa gubernur bilang, kadang-kadang kok so para petani so beralih menanam apa itu sekarang tu top sekali itu, nilam. Nilam. Jadi dorang so lupa tanam padi, so lupa tanam tomat, so lupa tanam rica, so itu mahal-mahal samua. Iyo, betul. Mar katu tu baru-baru ini, pa torang pe gubernur Sulawesi Utara kan ada pigi apa? Pigi panen raya padi di Bolsel, Tin. Tu baru-baru dang. Mungkin juga baru ada panen-panen karena cuaca. Iyo, karena cuaca. Sering kan cuaca karena dia ujang-ujang, dia nak tu padi nak bertumbuh bagus, Iyo, to. Di sana kan tu gubernur da bilang tu di Bolsel sana, dia bilang, dia apresiasi tu petani-petani Bolsel masih setia menanam padi. Iyo, lantaran di Bola Mangondokan ini, dong bilang lumbung. Oh, paling banyak di Sulawesi Utara beras. Walaupun kata kadang-kadang juga depe infrastruktur pertanian masih umpamanya depe air dang masih kurang. Jadi ini kondisi ini perberasan nasional ini selama semester pertama 2025 ini dia mencatat berbagai proses, progres yang cukup impresif. Iya. Jadi mulai depe peningkatan produksi beras sampai total stok cadangan beras pemerintah yang ada di Perum Bulog. Iya, semua itu, semua ya. Jadi ada kalau torang buja banyak juga kalau torang mo lia juga kalau di Tondano, di Minahasa dang, khususnya di Minahasa, di Tondano sana. Iya. Utu lia, aduh, kadang-kadang tu di Boulevard sana biasa, Tin, bulan-bulan bagini, so bajumur. Bajumur to? Iyo. Oh, atau so bertumbuh ya? So bertumbuh. Nah. So bertumbuh, so ijo. Dong so pake baju-baju kong ja goyang-goyang, jangan bandera, bandera, bandera partai untuk kira tu hari da bakampanye. Bandera partai. Tu hari te kita kira orang, padahal kous kong dong pake apa. Dong pake tolu. Iyo. Heeh. Depe nama itu, depe nama orang-orang. Mar skarang untuk lia, aduh, so nyanda no. Nda ada. Tau kiapa sto. Jadi kata ini juga akibat dari ini mahal ini harga beras, ini karena panen raya so selesai. Panen raya di bulan Maret deng April lalu, to. Jadi ini estimasi produk beras ini bulan ini kemungkinan mulai melanda karena dorang abis panen kan baru mo tunggu le ulang panen to berapa bulan kemudian. Nah, itu. Itu sama deng apa, pengalaman dang untuk pe kobong, biar cuma berapa meter kali berapa meter. Ada dah. Mar ngana nda pernah se rasa pa kita ta bikin bubur. Ta so bilang kase akang 5 kilo ta bikin bubur, nda kase-kase. Sekarang tu orang dang, Tin, biasa kan batanang-batanang depe kaloko dang dong ja bilang. Mar ini sekarang torang kurang ja baambor tu, Bra. Nah, oh, iya. supaya cepat dan Jadi ini harga beras ini mengalami kenaikan di 163 kabupaten kota di seluruh Indonesia. Iya, nih. Jadi ini yang naik, kenaikan harga beras bukan cuma torang. Bukan cuma Sulawesi Utara. Bukan cuma Sulawesi Utara, ada 163 kabupaten kota. Jadi banyak. Jadi bukan mangelo berarti kadang-kadang dorang ja bilang bagini, "Aduh, permainan, bilang kok bagini banyak sekali tu stok beras, sampe berapa bulan ke depan, bahkan berapa tahun ke depan ada tersedia." Mar? Yang paling kata dapa rasa itu ini di zona 3, di Maluku deng Papua, yang mencapai puluhan ribu per kilo dorang. So itu le. So mo nae sampe 1 juta berarti sama deng kita bilang kemarin. Oh, setengah mati lagi karena mo tunggu-tunggu orang pangge makang. So nyanda ada orang bikin acara. Iyo kan, kalau mo depe efek harga beras tinggi no. Iyo. Nah, banyak depe efek tuh. Kalau mo pikir dang, ya semoga jo pemerintah katu cepat. Padahal kalau mo pikir, Menteri Pertanian dorang bilang kurang hari-hari di kobong pece. Iyo, tu so nyanda pulang-pulang. Mar katu so batanang-batanang dulu. Iyo. Kan dia nda mungkin pe tanang iko langsung babua. Iyo, mudah-mudahan. Lama lagi. Mudah-mudahan jo tidak ada eso-eso tu depe harga beras so mulai stabil. Stabil. Jangan sampai mar, aduh, belum. Kurangi jo kwa beras, apalagi orang kalau saki penyakit gula, asam urat. Penyakit gula lagi. Dorang lebe bagus makang so rubus pisang goroho, pisang cepatu, rubus ubi. Iya. Ko makang bagitu lebe bagus, to? Iya, betul. Berarti pemerintah juga so musti ada tindakan. So musti ada satu minggu ini ada satu hari nyanda makang nasi. Iya. Makang ubi, makang pisang. Hari tidak makan nasi. Iya. Ah, itu. Mar ada orang juga utu so nda ja makang nasi, dorang cuma ja makang ikang deng sayur no ta ja lia. So, apa ada kita pe teman begitu. Apa kote dorang ja bilang itu? Vegetarian. Ya. Nah, jadi torang bersabarlah. Mudah-mudahan pemerintah tetap berusaha supaya ini beras ini nyanda lebe nae, malah semakin turung, to. Karena pemerintah juga pusing menghadapi ini, so masyarakat so bataria. Iyo. To? So bataria bukan apa, lengkali so baku ambe di tampa bajual. Iyo, kiapa ini beras kalamaring masih 16.000, sekarang so 17,5. Paling kalau, oh, dia bilang, "Om pe padi cepat jo pi giling, no, nanti kong makan jo om pe padi." Om kira gampang-gampang le, torang da ambe kamari. Kong so ada di oto ko ujang bage le itu beras. Kong heran le kok ni harga beras, Tin. Dari ujung ngana, dari ujung Papua sampe ujung apa sana, di ujung sama depe harga. Iyo to, sama deng di apa, di pasar-pasar, Pasar Karombasan, Pasar Pal 2, Mar di Papua deng Maluku itu lebe tinggi untuk depe harga. Oh, depe tinggi ni harga, kang. Masih lebe tinggi dari Sulawesi Utara pe harga. Iyo. Mar mo bagimana, itu kebutuhan. Kebutuhan pokok dorang harus beli, to. Iyo. Kalau nyanda mo makang dong bilang. Kong ta mo bilang pa ngoni, beras mahal. Jang ngoni pi babatamu di rumah orang. Iya. Kalu ngoni so batamu, jang makang, pasti kasiang tu tuan rumah mo pangge makang. Pangge makang. Padahal tu beras cuma pas-pasan. So itu, no. Iyo. Paling baru tuan rumah bilang, "Batunggu jo ko sadiki." Kong depe, so lapar, depe paitua bilang. Kong depe paitua bilang, "Sadiki le, masih ada tamu. Nda cukup tu nasi tara terung." Ah, itu. Paling depe paitua kaluar, "Sadiki le, kurang mo sondo." Deng tau kote sedang batapis beras belum. Jadi katu, apa, jang bawa batamu di saat-saat beras mahal bagini. Atau boleh batamu makang dulu dari rumah. To? Jang pura-pura stel mo batamu karena mo makang siang pa tamang. Nah, jadi itu. Karena katu orang-orang lagi katu lagi das ini harga-harga mahal. Itu le, daripada dong bataria-bataria. Kayak, bukan cuma apa.